Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati mtengo wa fetereza watsika ndipo thumba lolemera makilogramu 50 lidzigulitsidwa pa mtengo wa 90,000 kwacha kwa alimi ochita bizinesi kapena amagulu. Poyankhula ku mtundu wa Malawi dzulo, Chakwera ati fetereza otsika mtengo ayamba kugawidwa kuyambira pa 1 mwezi wa mawa. Iwo ati alimi opindula adziperekabe ndalama yokwana 15,000 kwacha kuti agule feterezayo. Pa nkhani yokhudza kusowa kwa mafuta a galimoto, Chakwera ati anthu ena ogwira ntchito ku bungwe la NOCMA adachita upo ofuna kuchedwetsa kuti mafuta afike mdziko muno pamene dziko lino lidagula mu ndondomeko ya G2G ndi maboma ena. Iwo ati akuwadziwa anthuwa ndipo chikangotha chisankho ntchito zawo zitha. Mtsogoleriyu wati boma lake likukamba ndi kampani zina zakuti zibweretse mafuta mwakuti galimoto zonyamula mafuta zokwana 240 zikhala zikufika mdziko muno sabatayi. Chakwera apepesa mtundu wa Malawi kamba kakupitirira kwa kuvuta kuti apeze mafutawa. Anthu amene akupikisana nawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko asayinirana pangano la mtendere. Mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party Lazarus Chakwera wa UTM Dalitso Kabambe, mtsogoleri wa chipani cha PP Joyce Banda komanso mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front UDF Atupele Muluzi asayina panganoli pa mapemphero apadera amene bungwe la Public Affairs Committee PAC linakonza mu mzinda wa Lilongwe. Mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Peter Mutharika, wa chipani cha PDP Kondwani Nankhumwa, Michael Usi odi azaka alibe mlandu komanso Frank Mwenifumbo National Development Party sanatenga nawo mbali pa mapempherowa. Mtolankhani wathu Taonga Sabola wadzanza mbiri. Polankhula pa mwambo wa mapempherowo mu mzinda wa Lilongwe pomwe panabwera makandidate okwana 13 omwe apikisane nawo pa chisankho cha pa September 16, wapampando wa Public Affairs Committee Monsignor Patrick Thawale anatsindika ufunika wakuti anthu amene akupikisana nawo pa udindo wa president adzitenga nawo mbali pa mtsutso. Malingana ndi Thawale, kutenga nawo mbali pa mtsutso kumathandiza kuti anthu amene akupikisana nawowa athe kufikira anthu ngakhale amene samawakonda. Kanthawi kakadalipo ine ndikadawalimbikitsa kuti amene sadabwere ku mtsutso umene uja wakale uja atayesetsa kuti aonekere poyera, chifukwa akakonza misonkhano yawo ya chipani ambiri amene amapita ndi amene oti amawadziwa kale ndipo anasankha kale, anapanga chisankho chawo. Koma pa mtsutso paja nanga inuyo a newspaper ndiponso TV and whatever ama radio stations maonetsa zimene zija ndipo zimafikira kwa Malawi aliyense muno Malawi even beyond. Ndiye akanena kuti sikachita nawo ndiona kuti oluza ndiwowo, chifananga amene amatilemba ntchito tikayang'anira ngati zisankho zimenezo ndi munthu wambo wakumudzi amene mwina satidziwa ndiwo kadzigulitsa amene kuti auchina chanda amene wete, ndiye kuti muona kuti akhoza kusintha maganizo ngakhale mwina anapanga kale chisankho koma muonekera pambalambanda akudziwane. Wapampando wa Malawi Electoral Commission Justice Annabel Ntalibanja anathokoza bungwe la PAC ndipo polankhulapo atatha mapempherowa, mtsogoleri wa chipani cha UTM Dalitso Kabambe ati mapempherowa analofunika kwambiri. Ife kwambiri ndife mtendere, ndiye timafuna tionetsere kuti ndife chipani cha mtendere potenga nawo mbali pofunitsitsa kuti tikhale ndi masankho a mtendere a chaka chino. Pa mapempherowa panafika akuluakulu osiyanasiyana monga andale komanso akazembe oyimira mayiko awo kuno ku Malawi. Ndipo mu mzinda wa Blantyre anthu ochokera m'madera osiyanasiyana la Mulungu anasonkhana pa mpengo wa Assemblies of God Dream Center International Assembly mu mzinda wa Blantyre. Mpingowu unakonza mapemphero apadera opempherera mtendere mnyengo ya chisankho. Loleni Mpasa walemba ripoti ili pomwe akuwerenga Sambanda Junior. Bishop Andrew Dube anati nyengo ya zisankho yomwe dziko la Malawi likulowamo ndi yofunika kwambiri ndipo anthu akuyenera kugwirana manja popempherera dzikoli. Leroli tinali mwambo wapaderadera kupempherera dziko lathu makamaka zisankho zimene zikubwerazi chifukwa chakuti
mukuziwa inu kuti pakhala zisankho kumakhala zoyankhulwa zambiri makampeni nthawi zile makampeni wamayankhulidwa zimene zimayankhulidwa zimakhala zogawa mtundu zogawa dziko chimene amakokera mwina ku mtundu wawo ena amatikokera mwina kwa abale awo like motero ndiye timaona kuti izi tikazilekerera zikuononga dziko lathu ife tifuna Malawi ndi amene awine kaya ndi chipani chani chawina kaya ndi ndani wawina koma pakuti pa zonsezo tifuna Malawi ndi amene awine chimene timafuna ife tipa Malawi apambane Malawi khale dziko limodzi logwirizana lotukuka lopita patsogolo. Mmodzi mwa anthu omwe anatenga nawo gawo pa mapempherowa a Norman Jerry ati mwambo wa tsikuli unali wofunika polimbikitsa kumanga tsogolo la dziko lino. Uthenga umene ukuperekedwa kwambiri pa tsiku la lero pa mapemphero athu a tsiku la lero makamaka tikufuna kufocus kwambiri pa nkhani ya umodzi ndi mtendere mu dziko lathu la Malawi. Chifukwa chake Bishop athu Dr. Andrew Dube anakwanitsa kunena kuti tipangenso msonkhano uwu kapena tikhale ndi mapemphero awawo amene tipemphere dziko lathu la Malawi lonse tipempherenso ma elections onse tipempherenso mtendere kuti mukhale mtendere Malawi muno angakhale titamaliza ma elections koma pakhalebe mtendere mu dziko lathu la Malawi. Mapemphero apadera awa anakhazikika kwambiri pansi pa mutu woti kupambana pamodzi, winning together mu Chingerezi. Bwalo lalikulu la milandu lati lipereka chigamulo chake pa pempho lofuna kuunikanso chiganizo cha bungwe la MEC chokaniza kauniuni mu makina otumizira zotsatira za chisankho lachinayi sabata ino. Oweruza Chibisani Kacheche walamulanso mbali zonse zokhudzidwa kuti zipereke zofotokozera zawo ku bwaloli pofika lachitatu. Mmodzi mwa amene akuyimira odandaula pa nkhaniyi omwe ndi zipani za DPP, UTM komanso nzika zina zokhudzidwa a Bob Chimkango wati iwo afunitsitsa kuti bwalo limvere ndipo liunikenso chiganizo cha MEC. Achimkango akuyankhula ndi mtolankhani wathu Daniel Zimba. Chomwe tikufuna nchakuti bwalo liunike chiganizo chomwe anapanga Electoral Commission kuwakaniza zipani ndi anthu okhudzidwa mwayi okuti asuzumira aunike machini amene azagwiritsidwe ntchito kuyendetsa chisankho. Chifukwa choti machini monga mwina mnamvera kulankhula kwa mboni yathu imodzi inanena kuti software yamwe anagwiritsidwa kuti agwiritsire ntchito yasinthidwa sauzewo. Apart from the software, even many yapangidwa launch iwo osatani osauza. So the question is akuti pakwena kukhala consultation mukupanga konzatirani in this way mwena kuti munthu khala transparent aliyesazizo choyimulani mukuchita palibe chobisa mini ngati ulibe chobisa usibisa chani. It's like kuti asina okuba koma musandiseche munthu amene you have nothing to hide palibe chokutongatanga basi. So kwa chikulo changa chimene kuti bwanji mwatiro akotino atembenuze chiganizo chimene chicha aloleze kuti aye bwanji alole na padani aonekemo. Chachiwiri kuti kupanga identify munthu ovota malamulo amene atabwere kuvotera koma anthu kuti ayi tibuta ndi identification chikuvuta ndi chani kuti anthu abwere kuchovota machini mukuti munthu pangire identify munthu ando mwa chakuti anapanga program ndi foko kwa azitani azithina ndili kafika siku lovota maneti kanachitika pa dry run paja ina kwina upeza 2 hours zinayambe kwinayi kupeza limina kuna kuli delay kwina kuzikwenda kuno kwina. So ikazapeza kuti ikufika foko kwa jamaa mchina ja atima ndanthu muzaloleza asavota bwanji chifukwa ndo fulo wawo vota. Ndipo mmawu ake mlangizi wa boma pa zamalamulo Athabo Chakaka Nyirenda wati kumvera pempho la odandaula pa nkhaniyi kutha kusokoneza ndondomeko za chisankho. Titabwera ku court last time court anagamula kuti zimakalata zimene anazilemba za amathanga akazikhoze makamaka mankhani za madeti koma na makalata awo zimene abweresa Dr. Mathanga akuonesa kuti pali madeti awiri ina 13 ina 4 July na atatu mwinaso madeti ena pamene popo ndikuti sana satire chigamulo chimene akhoti anagamula last time kuti zikhozedwe andiso anasimikiza kuti akhoti anasimikiza bwalo la milandu anasimikiza kuti mmene akupangira nkhani zawo amene abwera ku court sali serious koma documents wonse amene amapangira akhali serious zaonesa kuti sali serious tapempha bwalo la court amulandu kunena kuti zimakalata zimene zonde kuli palibe umboni fwa chinanso chimene akupempha ndi zimene zina ana mapasa kale zimakalatazo tadusapo kale koma zimene akupempha molumbira akupemphaso zinthu zote zisachitika kale ndi tikalibe umboni okhuzana ndi zimene manena kuti
main judicial review application. Chinanso chonena kuti akupempha kunena kuti pakhale kauniuni wa system imene akugwiritsa ntchito a electoral commission. Kauniuni amenewo mulibe malamulo a dziko la Malawi, ndiye kuti kungopeka izi zikudza pamene kwatsala masiku asanu ndi awiri kuti chisankho cha mtsogoleri wa dziko, aphungu ndi makhansala chichitike mdziko muno. Nthumwi za bungwe la mgwirizano wa maiko akumwera kwa Africa la SADC zamaliza maphunziro okhudza chisankho amene zakhala zikuchita mu mzinda wa Lilongwe. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli, Akhula Theretsane, wati maphunzirowa ayenda bwino. Mese Matonga akufotokoza. You don't want to leave the country burning after observing it. So those are the key things that we focusing on. Atheretsane nati ngati nthumwi za SADC zipitira kukhala zoyimirira popanda mbali pofuna kuonetsetsa kuti ufulu wa democracy umene uli mchigawochi ukupitirira. Mmodzi mwa omwe anatenga nawo mbali pa maphunzirowa, Alakson Kasonga mdziko la Zambia, anati maphunzirowa anali ofunikira kwambiri kamba kuti pa maphunzirowa palinso ena amene akhalako akuchita ntchito yoyang'anira zisankho. Omwe anatenga nawo mbali pa maphunzirowa ndi nthumwi zochoka maiko 10 amuno mu Africa. Bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe lapeza kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lidalakwitsa pokana Daniel Binda kudzapikisana nawo pa chisankho cha phungu wa ku nyumba ya malamulo mdera la Nkhotakota Liwaladzi. Bungweli linakana Abinda ponena kuti anapereka ndalama zosakwanira pomwe sanaloyenera kupereka 2.5 miliyoni kwacha, imene achinyamata osadutsa zaka 35 amayenera kupereka. Iyo anatengera nkhani ku bwalo la milandu kumene wogamula Madalitso Chimwaza wati bungwe la MEC silinawunikire bwino pa nkhani iyi. Abinda akuyankhula ndi mtolankhani wathu Isaac Salima. Akoti anena kuti ameki sanasalire ndondomeko yawo chifukwa amayenera kuti ma constituency returning officer apange check diligently, apange check ma nomination forms athu pa nthawi ya pre-inspection komanso nthawi imene timapanga submit kuti ngati pali any defects amayenera kuti atiuze kuti tikonze, of which make officials sadapange zimenezo. Komanso make inatulutsa ma list ya ma members of parliament amene anapangazedi yawo pa 14 August, yet tinapanga finalize kupanga submit ma nomination forms on 31st. They took very long kuti tulutse ma list ya ma members of parliament, and also I only got the news kuti my nomination was rejected but how imene atatulutsa kale ma list yawo ija imene that's not the procedure. Mukuonera zindi nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema Times. Tipitirize nkhanizi zikangotha izi. Bungwe la Center for Human Rights, Education, Advice and Assistance CREA lalimbikitsa akaidi pa ndende ya Zomba kuti adzaponye voti pa chisankho. Mkulu wa bungweli Victor Muhango wauza akaidiwa kuti ali ndi ufulu osankha atsogoleri akumtima kwawo pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September. Muhango ayankhula izi pa msonkhano olimbikitsa akaidi zakufunika kotenga nawo mbali pa chisankho. Thomas Kachere wadza ndi zambiri. Malinga ndi malamulo, misonkhano ya ndale yokopa anthu siyololedwa kuchitikira malowa, koma cholinga cha msonkhanowu chinali kulimbikitsa akaidi kuti atenge nawo gawo pa chisankho. Muhango ati kunali kofunikira kupereka mfundo zachitukuko za anthu andale kwa akaidiwa kuti athe kusankha munthu yemwe amukonda. Ntchito ndi yofunika kwambiri potengera kunena kuti takhala ndi masiku ochepa kuti tipite ku chisankho, komanso kungoona kunena kuti kunoko kuti mabwera kuno ndi ku prison kumene kumakhalanso anthu ochuluka amene sanawonso amatengapo mbali pa chisankho. Tili ndi anthu ambiri amene ali prison muno amene atavote nawo, ndi zina zoyenera kunena kuti nawonso afikiridwe, ayankhulidwe kuti akhale kukonzekera chisankho chimenechi. Mmodzi wa akaidi pamalowa analankhula. Bwana ife chimene tikudandaula tili ngati nkhwangwa yokoma pokwera pochika kungoyiponya. Akutifuna nthawi yovota
koma nthawi ya uchi akumatisala atimveka dzina loti akaidi. officer in charge wa ndendeyi a Austin Nyoni anayamikira bungwe la CREA ponena kuti lathandizira kwambiri kuti akaidi athe kudziwa zakufunikira kuponya voti. Chiganizo chimene chita chilandira mokondwera ndipo zatisangalatsa kwambiri chifukwa choti mukudziwa inu kuti abale athu amene ali mkati mwa ndende kumakhala kovuta kuti alandire uthenga onse ofunikira kwa anzathu amene akuyimirira maudindo osiyanasiyana a dziko. Ndiye chifukwa chakubwera kwa akuluakulu amene wa CREA anabweretsa uthenga umene wathandizire anzathuwa amkati mwa ndende makamaka pano pa Zomba kupanga zisankho zoyenera pamene akupita kukapanga chisankho. Ndende ya Zomba Central ili ndi akaidi okwana 2,265. Chipani cha People's Transformation Petra chakhazikitsa mfundo zake zokopera anthu kuti adzachisankhe pa chisankho chimene chichitike sabata yamawa. Mfundozi zakhazikika kwambiri pakuthana ndi umphawi. Akuluakulu mchipanichi akhazikitsa mfundozi patangotsala masiku angapo kuti chisankho chichitike. Pemphero Malimba wadza mbiri mu ripoti ili. Mtsogoleri wa chipani cha Petra Akamuzu Chiwambo anati mwazina chipani chawo chidzaonetsetsa kuti chalimbikitsa ulimi wa mthirira, kupezetsa anyamata ntchito, kulimbikitsa amayi pa bizinesi, kulimbikitsa ntchito zokopa alendo ndi migodi mdziko muno. Achiwambo anatinso boma lawo lidzaonetsetsa kuti msukulu za dziko lino makhazikitsidwa ndondomeko yophunzitsira ophunzira kudzera pa makina a intaneti, kuonetsetsa kuti mzipatala za dziko lino muli mankhwala ndi ogwira ntchito okwanira, komanso kuti dziko lino likhale ndi aphunzitsi ndi apolisi omwe aphunzitsidwa bwino. Tawo udindo Malawi wafunsa ambuye kuti atigonjesere, ambuye sazatigonjesera yani. Izi zikutengera utsogoleri wozindikira kuti kodi zimene tili nazo kuti zikapindule Malawi tipange zotani. Choncho ife choyambirira tifuna kuti chakudya zakhalepo, koma chachikulu kwambiri tizaonetsetsa kuti nkhani ya chuma yakonzedwa, nkhani ya umphawi Malawi tayiphwasula. Poyankhula pa mayambiriro a mwambowu, mlembi wamkulu wa chipani cha Petra a Boniface Nyenyezi anati kukhazikitsidwa kwa mfundozi ndi chinthu chachikulu kwambiri ku chipanichi. Sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES yasaina mgwirizano ndi bungwe la Butterfly Collaboratives. Pali chiyembekezo choti mgwirizanowu uthandizira ntchito yothana ndi matenda osiyanasiyana. Veronica Kafumpe akufotokoza. Malinga ndi mmodzi wa aphunzitsi pa sukulu ya ukachenjede ya KUHES kuchokera ku chigawo choona za mankhwala a John Mponda, mgwirizanowu cholinga chake ndi kuthana ndi vuto lonyenchera kwa ana, mavuto a azimayi, matenda a impsyo, matenda opatsirana, komanso kupereka chithandizo chotsimikizika kwa odwala. Zokudzana ndi zakudya, thanzi la ana, komanso zokudzana ndi matenda opatsirana, komanso thanzi kapena mavuto a amayi. Magawo ena amene tingambitsane ndi amene komanso zokudzana ndi zamankhwala kuti posowekera chisamaliro chachikulu pamene anthu akuthandizidwa chithandizo zokudzana ndi zamankhwala. Ndipo mkulu wa bungwe la Butterfly Collaboratives kuno ku Malawi, Asante Masanche, ati bungwe ili ndi lodzipereka kuthandizira mavuto omwe a Malawi amakumana nawo, ndipo iwo asankha kugwira ntchito limodzi ndi KUHES kamba ka ukadaulo wake pa ntchito za kafukufuku. Titayamba yakhale kukula ndithu, koma pakukhala mafunso a kuti ntchito zina zizigwirika bwanji. Pamene Butterfly yalowa mu mgwirizano ndi KUHES kuti pazichitika ma research azitulusa zotsatira zimene dziko lingamagwiritse ntchito makamaka kuthandiza ana komanso azimayi. Butterfly Collaboratives ni bungwe lomwe linakonzedwa ndi nzika za United States of America, lomwe lili ndi akatswiri a zigawo zosiyanasiyana. Pamene dziko la Malawi likukumbukira mwezi wa zokopa alendo, boma lalimbikitsa achinyamata kuti ayambitse bizinesi zokopa alendo. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zokopa alendo, Noah Nansongole, wanena izi pamene Youth Innovation Fund imapereka ndalama kwa achinyamata 5 ndi 4
amene ali ndi kampani zokopa alendo. Mwambowu unachitikira mu mzinda wa Mzuzu lolemba. Feston Malekezo watsani nkhani yonse. Anasongole anati ngati anyamatawa angamagwirire ntchito pamodzi nkosavuta kuti atukuke komanso kubweretsa kusintha ku dziko la Malawi. Iwo anati ntchito zokopa alendo ndi imodzi mwa nsanamira yachitukuko cha dziko la Malawi imenenso ikulemba ntchito anthu ochuluka. Chinyamata ina kukhala ndi masomphenya ndiponso kudzipereka chifukwa uwu ndi mwayi wa mtengo wapatali umene achinyamata anzawo ngati ena afe tili anyamata sinakhale ndi mwayi umenewo, koma iwo ali ndi mwayi woti maganizo awo nzeru zawo ndi zonse zimene akuziyenereza kuti akhoza kupanga moyo wawo. Timati nothing is impossible for them as long as you have idea, there's a fund that will take that idea to greater heights. Pakadali pano dziko la Malawi likulimbikitsa ulimi, ntchito zokopa alendo, za migodi komanso za mafakitale. Mawu ake mkulu wa National Youth Council of Malawi Alex Chapota anati ntchito ya thumbali ndikufuna kupititsa patsogolo achinyamata amene ali ndi maganizo akuya. Cholinga cha boma nchonena kuti maganizo anu akuya amenewa athandizire pa chitukuko cha dziko lino, koma simungathandize dziko inuyo pano khaso zona zithandize AI zitukuleni nokha, tukulana azinzanu, tukulana madera anu, onetsetsani kuti ndalama zimenezi zapanga phindu lenileni. Achinyamata opitirira 800 analembesa kuti apindule mugawo loyamba la ntchitoyi, koma achinyamata 150 ndi amene apambana. Mmodzi mwa achinyamatawa Moses Nkandawire amene kampani yake Solar Solution Systems yapeza 4.9 million kwacha anati ndi chikhulupiriro kuti ntchito imene ayambisa ithandiza alimi ambiri. Tinawo maganizo abwino ndipo timatakhala nako kuthekera ndi mphamvu zoti tingagwire, koma chimene chimasowekera nthawi zambiri ndi nkhani ya zachuma kuti maganizo athu tikayike poyenera kuti anthu athe kuwaona, koma achinyamata ndipo kuthekera ali nako kuti masomphenya a Malawi 2063 apite patsogolo ngati achinyamata titapasidwa kuthekera kuna kulikonse ndi mphamvu kuti tigwire ntchito. Pakadali pano mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Mzuzu Agomezani Nyasulu ati pali kufunikira kuti achinyamatawa azilumikizitsidwa kwa makampani amene okhazikika ndi cholinga choti akule mosavuta. Thumba la Youth Innovation Fund linakhazikitsidwa mwezi wa Julayi chaka chino. Mboma la Chiradzulu mfumu yaikulu Nkalo yalangiza mafumu kuti apewe mchitidwe wa chinyengo. Mfumuyi yayankhula izi pa sukulu ya sekondari ya Namitembe pamwambo wokondwerera kuti a Innocent Nkwezalamba alongedwa kukhala mfumu yaing'ono Maoni yachitatu. Gift Sitima ali nzambiri mulipotiri lomwe akuwerenga Sambanda Junior. Ankalo anati chikhalidwe chimabweretsa anthu pamodzi zomwenso zimalimbikitsa chitukuko kumadera mosavuta. Iwo ati mafumu akuyenera kukhala achilungamo posadaya ngodya zabwino zotumikira anthu. Tisate chilungamo mmene milandu yabwerera, osati tilimbane ndi zoti mwawiriwa amene ali ndi kuthekera ndi kuti ikhale ngati njira yopezera ku kangachepa zimene zonse zabwino. Anthu amavutika komanso anthu akudera kwako ngati mfumu ngati aluza nawo chikhulupiriro pa iwo ndikuti sosangabwere ubva ati kapita kumene kuja sakatithandiza sakuti ali ndi kuthekera amene achatuka ngwapi tisabero ya chuga zako zatheka zimatipasa mbiri yachabe. Mfumu yaing'ono Maoni yati igwira ntchito modzipereka. Anthu ayembekezere kuti tipanga zimene malamulo amanena za ufumu, monga mmene munamvera paja agogo chalo Ankalo amanena kuti ntchito za ufumu ndi mwina zitatu. Choyamba ndi kubweretsa mtendere kudera, chachiwiri kulimbikitsa chitukuko chimene boma limapereka, chachitatu ndiye kusunga chikhalidwe. So kusatira ngodya zitatu zimenezi chisogozo chathu ndiyoti ngodya zimenezi tizipitise kusogolo. Wapampando wa mwambowu a Charles George anati ntchito za chitukuko zomwe zili mderali ndi umboni wa mgwirizano. Timakhulupirira kupemphera, timakhulupirira maphunziro, timakhulupirira kuti nyumba ina iliyonse ikhale ndi zinthu zoziyenereza monga matoileti, mabafa, mathandala, zingwe zoyanikira, zovala, azikhalanso kilini. Timakhulupirira kuti tikakhala aukhonde tikhalanso ndi moyo wabwino. Mfumu yaing'ono Maoni yachitatu inalongedwa ufumu pa 23 Julayi chaka chino.
ripoti limenelo latifikitsanso kumapeto kwa nkhani zathu koma tisadasiyane bwanji tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati mtengo wa fetereza thumba lolemera makilogalamu 50 lidzigulidwa pa 90,000 kwacha. Atsogoleri a zipani za ndale zosiyanasiyana asaina pangano la mtendere pamene chisankho chayandikira, ndipo bwalo lalikulu la milandu lipereka chigamulo chake pa pempho lofuna kuunikanso mu makina otumiza zotsatira za chisankho lachinayi sabata ino. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa www.times.mw, Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X at Times 360 Malawi, komanso kuchita subscribe ku 1895 poimba star 1895 hash. Munali ndine Dave Kadama, masana tsiku labwino.